Yn gyntaf, ar am. Helo, sy'n Mae'n, Jerry Hunter dwi. A Richard Wyn Jones ydw I, a da chi'n gwrando ar bodlediad yr hen iaith, podlediad lle mae yna Americanwr holl wybodus o Cincinnati, Ohio, yn ceisio addysgu rhywfaint ar Gymro o ben mynydd Ynys Môn ynglŷn â cyfoeth i iaith ei hun. Da ni ar gael drwy'r holl ffrydiau podlediadau, da ni ar gael drwy YouTube, lle mae modd yn gwylio ni hefyd, a da ni ar gael yn gynta bob tro ar am. O, Jerry, ddiwedd y benod dwytha nes ti addo bod ni'n mynd i gael ffeit fawr yn y benod hon, bod ni'n mynd i gael rhyw Ymryson, rhyw dalwr yn y beirdd go iawn. So, lle da ni arni? Wel, na fo. Tro dwytha, da ni'n sôn am y pwysau a oedd ar feirdd Cymraeg proffesiynol yn ystod ail hanner oes y Tuduriaid, wrth i'r nawdd ddechrau dyflennu ac i'r dyneiddwyr yma o wedi cael addysg mewn prifysgol, ddod o rhyw her newydd yn dweud bod disg y beirdd yn hen ffasiwn o bod rhaid coleddu disg newydd y prifysgolion. Wel, heddiw, da ni am drafod un testyn llenyddol estynedig neu cyfuniad o destunau, sef Ymryson. Ymryson rhwng dau fardd, a dyn ni wedi trafod Ymryson y cywyddwyr yn y gyfres gyn. Trafod Dafydd ap Gwilym y Griffith Greg ac yn y blaen. A dyma ni, a dyn ni wedi cyfeiriad ar Ymryson yn ôl yn y gyfres gyda wrth yn hybio, achos dyma'r Ymryson hwyaf sydd wedi goroesi. Mae dros 100 53 o gywyddau. A'n wytha yn gywyddau hir, 80 llinell, 100 o linellau a mwy ar un da. Ymryson rhwng Wiliam Cynwal ac Edmwnd Prys. Right. Mi sgwenwyr y cywyddau yma yn 1580. Diwedd oes. Felly dwi'n cymryd jyst i gael bod hwn dros gyfnod o blynyddoedd felly. Blynyddoedd da, blynyddoedd da. Hwyrach 10 mlynedd a mwy da. Wannol, diddorol da. Ac felly y ddau fardd oedd yn Ymrysona, felly. Yn gyntaf, Edmwnd Prys, gychwynodd y peth mewn ffordd fel gwelwn ni da. Mi oedd Edmwnd Prys, doedd ddim yn fardd proffesiynol, oedd yn uchelwr yn canu ar ei fwyd ei hun, oedd wedi dysgu cyngheneddu, wedi dysgu cyfansoddi cywyddau, ond doedd o ddim yn fardd proffesiynol da. Ond oedd yn gallu barddoni yn dda da. Mae yna gerddi rhydd da iawn, nath o gyfieithu'r salmau o'r Beibl i'r Gymraeg. Mi nath sawl i wneud hynna, ond cyfieithiadau Edmwnd Prys yw'r rhai gorau mewn ffordd. Felly mae'n fardd da iawn, ac oedd o'n brofi gyda'r gwahanol... Un o le oedd o'n fras, ti'n gwybod? Wel, oedd o'n symud o gwybod, ond erbyn diwedd ei oes, oedd o'n archddiacon Meirionnydd. O, reit. Dyn gafodd yrfan yr eglwys. Reit, diddorol. Oedd o'n archddiacon y Meirionnydd, ac yn byw am gyfnod maith, yn wedi cyfnod pwysig sydd dan sylw yma lle. Oedd o'n byw ger Mae'n Twrog. O, reit. Am gyfnod. Ond oedd Edmwnd Prys yn ddyneiddiwr, wedi cael ei addysg yng Nghaergrawnt, felly wedi cael addysg mewn prifysgol, felly mae'n ddyneiddiwr go iawn yn ôl y diffiniad caeth hwnnw o ddyneiddiwr, wedi cael addysg mewn prifysgol yng Nghaergrawnt, a gafodd o yrfa yn yr eglwys Loegr wrth gwrs, yn Brotestant selog ac wedi mynd yn archddiacon Meirionnydd, ddyn eitha pwysig. So Edmwnd Prys oedd archddiacon Meirionnydd? Edmwnd Prys, ie. Dyma un o'r ddau, a llall oedd Wiliam Cynwal, oedd yn fardd proffesiynol traddodiadol. Yn byw trwy gan i mawl, a mi oedd o'n byw yn Ysbyty Ifan, sydd yn bach, dyn ni'n trafod yr ardal yna. Nabod yr ardal yna, Ac mi oedd o'n ddysgybl barddol i Gruffydd Hiraethog, dyn ni wedi trafod Gruffydd Hiraethog dipyn da, felly'n rhan o linach farddol eitha amlwg o ran beirdd proffesiynol yn yr 19 Diddorol. Felly, dau ddyn gwahanol iawn o ran cefndir. Un yn fardd oedd wedi debynnu i addysg wrth draed athro barddol o'r hen deip Gruffydd Hiraethog a llall wedi cael ei addysg yng Nghaergrawnt. Wan ta, Ymryson yn ferthol, ond mae'n dechrau, mae'r Ymryson mae'n dechrau fel rhyw fath o ymrafael neu ddadl ynghylch rhyw anghytundeb. Mi oedd, wel, na i ddechrau, mae'n ddorol, achos mae'r holl Ymryson yma wedi goroesi yn llaw Edmwnd Prys ei hun. Gan gynnwys nodiadau tymudio o ryddiaeth yn egluro'r cyd-destun da, felly eisiau dechrau efo darn eitha hir o ryddiaeth, a ni fynd trwy ddyn ar y deg. Felly dyma Edmwnd Prys yn ei law ei hun, yn egluro o'r iaith ei hun, sydd nath
yr holl Ymryson yma ddechrau. Mae beth prydiog, os ni'n trafod Ymryson a'r oesau canol, ac yr aml gyda dyfalu, o sut nath hyn ddechrau, dyma fi, dyn ni'n gwybod, o leia, dyma ochr Edmwnd Prys yr stori, o leia, da. Reit. Testyn yr ymrysongerdd rhwng Edmwnd Prys a'r chfiacon Meirionydd yn erbyn Wiliam Cynwal, Prydydd ac Arwyddfardd. Rhys Wyn, hen ŵr bonheddig, a ddaeth efo Wiliam Cynwal at yr archfiacon, lle roedd ef yn saethu 10 ei hun. Ac wedi ei gyfarch a ddywedodd fel hyn, petai gen I fi fwa digon gwan fy hyned I, ni chaich chi mor saethu eich hunan. A ni stopio'r egluro, yes, gyda ni dallt, iawn? So, mae Rhys Wyn yn hen ŵr bonheddig, hen uchelwr, mewn oed, mae'n hen go iawn, ac mae Wiliam Cynwal efo fo, ac Edmwnd Prys wedyn, a mae'n saethu, ac saethu 10 pellter di hynna, 10 llath ar hugain, neu rhywbeth. Saethu efo Bwa saith. Right, a mae Rhys Wyn yn hen, felly does gymryd o gyhyra i dynnu, hen fwa yw yn cymryd lot o gyhyra i dynnu. Felly mae'n deud petai gyda'i fwa digon gwan, bwa ergonomic yn hawdd i dynnu, ni cheich chi mos seithio'ch hunan, yn sy'n ni'n cyd seithi efo chi, reit? Be di enw'r y boi na yn y Simpsons? Ti'n modd y boi sy'n berchen y ffactri? Dwi'n cofio... Dwi'n dychmygu fo'n tynnu ar y bwa, rhaid na ti. Yno y dywedau Wiliam fod ganddo fo fwa a dynau Rhys a'i fys bach a gyrhyddau 10 A Rhys a eiliodd ymadrodd wrtho, mi a baraf i'r gŵr yma, sef Edmwnd Prys, wneithir I chwi gywydd i'w ofyn os rhowch chi genad. Felly mae Wiliam Cynwal dweud, mae gennau fwa arbennig, mae'n hawdd iawn I dynnu fy fys bach, a wedyn, os di Edmwnd Prys yn gwneud cywydd gofyn, ac dyna hen draddodiad, dyn ni'n gweld o ers rhai canrifoedd efo'r hyn, cywyddwr yn canu cywydd gofyn, weithiau I gael rhywbeth iddo fo'i hun, ceffil newydd neu dillad neu rhywbeth felly, ond yn aml iawn, ar ran noddwr arall sy'n eisiau rhywbeth, mae'n canu cywydd I rhywun arall I gael yr eitem lle da. Felly, hen draddodiad yn amlygu hynna'n. Felly, rhyw bythynas driongog rhwng Wiliam Cynwal, Edmwnd Prys a'r hen ŵr Rhys Wyn yma. Mae eisiau'r bwa yma. A'i fys bach. Yno y rhoi sef genad, ond gadael iddo fo yrru y destyn i'w ofyn, o blegyd rhodd oedd y bwyo iddo yn teig gan Master William Clwch, a ddeithau gyda o Antwerp. Angon, sori, mae hwn yn... Oedd yn fasnachwr. William Clwch yn fasnachwr yn mynd yn ôl ac ymlaen rhwng Cymru ac Antwerp. A wedi cael y bwa arbennig yma. Mae'r dechnoleg yn factor, mae'n hawdd iawn tynnu'r bwa. Felly y bwa arbennig yma. Mae gynna I faner Flandres. Hwna fo, addas iawn heddiw. Mae rhaid bod fi wedi... Rhagweld. Hollol, sef y bwa arbennig o Antwerp wedi fewnforio I Gymru. Mae'n meddiant Wiliam Cynwal, a mae'r hen ŵr Rhys Wyn yn gallu I dynnu yn hawdd. Felly dyna'r sail materol os mynd yn ôl yn dod o ddiwethaf. Ond ni welai Rhys Wyn mo William yn gyrru mor destyn mewn amser. Yno y dymunodd ar yr archfiacon ganu cywydd ar ei amcan, ac a ganodd. Ac ateb William trwy lythyr oedd fod y bwa y menthyg Master Thomas Prys, ac y caid pan ddoi adref, neu fo brynnau'r bwa fel ywen, gorau yng Nghaer Lleon. Caer di hynna'n, Sir Gaer, lle. O Caer... Gogledd Wren Cymru. Nid Caer Leon wrth ymwyl Caerdydd, Dyna'r dechrau. Dyna'r dechrau. So dwi'n mynd all y paragraff ola yma. So, na fo. Felly nath William ddim gyrru lythyr yn rhoi manylion am pa fath o gywydd gofyn oedd o eisiau. Felly nath Edmwnd Prys sgwennu cywydd gofyn a'i rifo be bynnag I ofyn am y bwa, fel oedd nhw wedi cytuno, a ni ddath y bwa. Wedyn ar ôl spel, dyma Wiliam Cynwal yn sgwennu, sori fi ddim roed y bwa I chi, achos dwi'n rhoi o'n barod ar fenthyg I rhywun arall. I Master Thomas Prys. Thomas Prys. Thomas Prys, mae'n ddrwg ni, Thomas Prys. A dych chi'n eisiau chwarae gwybod efo Thomas Prys, dwi'n gallu bod yn gymeriad eitha anghynas da, felly, ac yn ddyn. Felly, Thomas Prys, plas rolid, hollol. O, reit, oce. So, mae'r Ymryson yma yn dechrau fel ffrai am rhywbeth eitha
arwyneb, o nes ti addo roi bwa ar fenthyg i fy ffrind, a ti'n ei roed ar hwn arall, a wedyn o dechrau ffrio am hynna. Mae'n mynd ymlaen am hynna'n dipyn, de. A maen nhw'n cael gwerth degawd o Wel, mae'n troi yn ddadl am rhywbeth arall. Ac, fel y gwelyd i, de. Ie, yn union. Ac ar y dechrau, mae'r bardd Wiliam Cynwal yn ymddehiro. Mae'n ddrwg gen i, a mae'n gwrtais iawn, mae'n glein iawn, mae'n canmol Edmwnd Prys i hyn, mae'n canmol Rhys Wyn. A mae'n pethau fel ar ddiwedd i gywydd cynta'n ymateb i Edmwnd Prys mae'n deud fel hyn. Na ddigia, enw y ddigost, imliw gwawd, hynny yw, edliw gwawd, barddoniaeth, w'r aml i gost, ac ymado yn gymydal wrth y fi cael werth o fel felly. Na ddigia, paid y digio, de. A paid y madal, mae eisiau madal yn gymydlon ac yn y blaen. Felly mae'n trio'n galad i fod neis, yr hein fardd Wiliam Cynwal, ond mae Edmwnd Prys fel ci ag asgwrn, de. Mae'n parhau ddadlau am hyn, come on, lle mae'r bwa yma ac yn y blaen. A mae'n mynd ymlaen ac ymlaen, a wedyn, felly mae'n troi yn ddadl, mae'n troi yn ffrau, mae'n troi yn llai moesgar, yn llai cwrteis, a wedyn mae'n dechrau troi'n ddadl am beth eraill wedyn, de. Mae'n ymlaen am hanner cant o gywyddau, hanner cant mil o linellau o farddoniaeth o ffordd, de. Ac mae'n rhyfeddol, de. Na, 5,000 o linellau, mae fy mathemateg yn wael. Ond lot, miloedd o linellau. Ac o ddarllen Ymryson yma, dyn ni'n cael yr argraff fod Edmwnd Prys, y dyneiddiwr a'r bardd amatur, yn torri fo. Mae ar dan eisiau cynnal Ymryson y bardd go iawn. Mae Edmwnd Prys yn dysgu cyngeneddu, mae wedi dysgu sgwennu cywyddau, mae'n gallu barddoni, ond dyn ni'n cael argraff i fod o wir eisiau cael Ymryson y bardd. Mae'n chwilio am esgus i wneud hynna. Hynny yw, fel ydych chi'n dweud yn Saesneg, spoiling for a fight. Mae wir eisiau gwneud hyn am hwyl ac hwyrach i wneud pwynt arbennig. Gallai ofyn, Jerry, sori, mae hwn jyst... Ti'n siarad am lot fawr o waith wedi mynd i fewn i'r Ymryson yma. Pwy oedd y gynulleidfa i'r... Yda ni'n gwybod... Cwestiwn da iawn. Na, cwestiwn gwych. Achos yn ôl yn y gyfres gynta, pan ni'n sôn am Ymryson, Dafydd ap Gwilym a Gruffydd Grug, yn y 4 Ganrif 10, oedden ni'n damceniaethu hwyrach bod yn cael ei ganu mewn llys yn Ynys Mon rwla, neu hynny yw bod yna gynulleidfa fyw i'r peth. Ond dyn ni'n gwybod... Ac oedd yna drawiadau yn y cerddi yna, lle ti'n meddwl, ti'n amlwg yn gadael lle i bobl chwerthin yma. Ie, wel, hollol. Be am hwn? Ond dyn ni'n gwybod i sicrwydd i bod nhw'n cyfnewid cywyddau trwy gyfrwng llythyrau. Maen nhw'n cyfeirio weithiau at y llythyrau. Llythyr y ddaeth, efo hyn y llall. A mae Edmwnd Prys ei hun yn dweud yn ei ddarnau bach o rhyddiaeth yn egluro'r cyd-destun bod nhw'n sgwennu at ei gilydd, de. Felly sgwennu lwc ymlaen, ond dyn ni dal yn gallu synhwyro bod yna gynulleidfa dybiedig yma. Dyn ni, bod llyfrau yn cael ei argraffu'n Gymraeg ers cwbl o ddegawdau erbyn hyn, mi o pobl dal i gylchredeg pethau mewn llawysgrifau, copio llawysgrifau, a'i rhannu, a'i darllen, a copio, rhannu, copio newydd ac yn y blaen. Felly, a mae yna gopi o'r holl Ymryson yn llaw Edmwnd Prys ei hun, ond mae yna gopi eraill mewn llawysgrifau eraill hefyd. Felly oedd Edmwnd Prys yn gwybod yn iawn, ac Wiliam Cynwal yn gwybod mae pobl yn mynd i weld hyn, mae pobl yn mynd i ofyn am gopi o'r hyn. Ac mae'n amlwg bod Edmwnd Prys yn sgwennu ar gyfer y gynulleidfa gydd ond pwysig honno hefyd. Mae'n gwybod bod pobl yn mynd i weld. A clywed. Ac mi oedd Edmwnd Prys, i fod yn lladd ar yr hen fardd yma fel gwelwn ni, oedd o'n cymdeithasu nifer o feirdd proffesiynol a dyneddwyr eraill oedd o diddordeb yn yr hen grefft. Felly yn amlwg i fod am drafod hyn. Ac fel ddedais i, oedd o'n torri fol eisiau mynd i Ymrysona ar bardd. Ac allai ddechmygu o'n brolio fi ffrindiau dros pryd o fwyd a chydig o wyn. Dwi wedi dechrau Ymryson efo'r hyn, Wiliam Cynwal, a sbiwch, dwi wedi deud hyn, a mae'n ateb fel hyn, ac oedd o'n anghywir a dwi wedi deud hyn i ateb fod. Chi weld hynny yn digwydd. Ac mae'r llawysgrifau awgrymu bod rhywbeth felly yn digwydd yn y traddodiad llawysgrifol o gwmpas y peth. Felly, cynulleidfa ddysgedig yn cynnwys beirdd eraill, noddwyr beirdd, dyneddwyr eraill, oedd yn ymddiddori yn y grefft. Sori, ac yn dilyn yn... Wyt ti'n meddwl fod o leia Prys yn gweld ei hun fel cynrychiolydd rhyw safbwynt syniadaethol? Dyn ni'n dod at hynny. Ac i ba radda fysa Cynwal yn hefyd yn gweld ei hun? Dyma'n ddiddorol, os da ni'n cael hwn i gyd ochr Edmwnd Prys, i ba radda da ni'n...
Wel, hollol. Beth sy'n mynd ymlaen am hynna? Dyn ni am drafod hynna. Oce, 'na ti. Dyn ni am weld enghreifftiau Ocê. sy'n ateb y cwestiwn holl bwysig. Dyna yr hyn sy'n neud yr ymryson mor ddiddorol. Dyma, gael jyst deud wrth y bobl sydd yn gwrando a gwylio. Drwy gyda, sgan ni'n syniad beth sy'n digwydd yn yr podlediad yma. Felly dwi'n gofyn cwestiynau weithiau. Mae Jerry di bwriadu ateb nhw beth bynnag. Wel, yr holl bwynt yw mod i'n ddysgu di da. Dyna di, Does gen i'm sgript da. Mae'n y dyfyniadau dwi wedi dewis. Disgybl ei feistr, da. Siarad o'r brest ydi. Siarad hollol. Bysgu o hi. Ia, hollol. Reit, dal ati, Wel, mae yna agwyddar ar yr Ymryson, ar yr holl gerddi, 100% o gywyddau, 5,000 o linellau, ac yn y blaen. Mae yna agwyddau sy'n adleisio Ymrysona y canrifoedd blaenorol, hyd e. Enghraifft, fel dyn ni wedi gweld o blaen yn y gyfres gyntaf, yn aml mae'r beirdd gan Ymryson, maen nhw'n cocio bod nhw eisiau rhoi gorau i ddadlau mewn barddoniaeth a cyfarfod ac ymladd go iawn. Let's step outside. Yn lle cwffio geiriau, tynnu cleddyf fa. Ddim croes o gyswllt, ond dyrna. A dyn ni'n cael, mae Edmwnd Prys yn agrymu hynny, mae Wiliam Cynwal yn y chweched cywydd yn deud fel hyn, os i'r maes, dwi'n maes ymladd, oer y moesau ar ein disg yn gyrru ni'n dau. Ein disg yn gwahanol fath o disg yn gyrru ni i gwffio, de. Os ar gerdd wrth asio gwir, aml addysg, yr ymleddur, ymladd a disg a geiriau ond ella go iawn. Dyfaint yr y dwy fi y mater yn drwm i ti. Dwi'n rhifo. Ac yn aml iawn, mae Wiliam Cynwal. Mae'n rhywbeth Mae Edmwnd Prys yn gyfer y ffaith bod Wiliam Cynwal yn hen. Oedd yn hen. Fel Rhys Swyn, oedd yn rhy hen i dynnu'r bwa saith. O Wiliam Cynwal mewn tipyn o oed. Ac felly yn aml iawn mae Edmwnd Prys yn rhyw gyfariadau angharedig am ei oed, de. A mae Wiliam Cynwal mewn ffordd gydol iawn yn gyfer y ffaith bod Edmwnd Prys yn ddyn mawr. Oedd yn ddyn tel. Dyfaint, fe'n dweud, y dwy fi. Ti'n dyn mawr, a dwi'n... Mae'n ddonol iawn o'r adegau, ti'n hen ddyn, a ti'n dew. A mae'n ffordd gyfroes iawn weithiau, de. A wedyn ar ddiwedd y cywydd yna, mae Cynwal yn dweud, mae'n dyddewis didi os ti eisiau parhau, os ti eisiau ymladd go iawn. Felly lot o bethau sy'n adleisio Ymryson ar ddwy ganrif flaenorol ar y cywir, sy'n ddiddorol iawn. Ond i ddod at y gwestiwn di. Mae yna lawr o bethau, mae nhw'n herio ei gilydd, mae Prys yn, ti'n gwybod yn hyn, mae'n holi, mae'n enwi Preitur Sion, rhyw chwedloniaeth am y brenin Cristnogol Delfrydon y Dwyrain Pell. Fatha Prester John. Dyna, Prester John. Preitur Sion yn Gymraeg. Preitur Sion. Preitur Sion, ni'n gwybod. Ie, ti'n gwybod pwy oedd hwnnw? Ie, dwi'n gwybod am hyn y llall, a maen nhw'n herio ei gilydd, o ti'n gwybod hyn, o ti'n gwybod llall, a rhywun gwestiynau esoteric anodd, a rhywbeth fel yn ôl ac ymlaen. Diddorol. Yn ôl ac ymlaen. Fel ti'n cael mewn Ymrysonau i raddau llai, de. Mae'n amlwg bod hwn wedi sgwennu yng nghysgod Ymrysonau'r gorffennol. O, bendant. Mae nhw'n ymwybodol. Maen nhw'n cyfeirio mewn ffordd amlwg iawn at Ymryson Dafydd ap Gwilym y Griffith Grug. Diddorol, Ac unwaith mae Edmwnd Prys yn edliw i Wiliam Cynwal yn dweud, ti'n mynd gyfarwydd ag Ymryson Dafydd ap Gwilym? Felly, na, yn amlwg, iawn. Maen nhw'n bobl sy'n hyddysg yn ei trafodiad i hunain. A hyn mae Edmwnd Prys sydd yn ddyneiddiwr, wedi cael ei addysg yng Nghaergrawnt, mae dal yn parchu'r traddodiad, mae'n ferniadu i ryw raddau. Diddorol. Ond prif beth, wrth yw Ymryson ddatblygu ac wrth nhw ddadlau am y bwa saith a pwy oedd o'r gam a pwy ddedodd hyn y llall a lladd ar ei gilydd o ti'n hen, ti'n dew a hyn y llall. Ar oll beth eraill o ti'n gwybod hyn. Ond prif beth sy'n o drwyd, a gyda llaw, mae'n lygiad gwych o'r holl Ymryson gan Gruffydd Eled Williams, bwys yn nodi, a mae'n tynnu sylw at hyn oll yn ei ragymadrodd. Mae'n destyn... Person sy'n gwrando ar y pod, mae'n debyg. O, wel, dyn ni'n diolch iddo am ei waith, ysgolhau gwych, a dyn ni wedi tynnu ar ei waith cyn hyn. A dyn ni'n ymddehyro am bob cangymeriad dyn ni'n neud. Wel, ia, ond nid unig mae gan Gruffydd Eled olygiad gwych o'r holl Ymryson yn waith gorchestol, achos mae'n gymaint o linellau yna. Ond hefyd mae gennym fo ragymadrodd maith i'r gyfrol sy'n egluro'r cyd-destun, mae'n gampus iawn. Ond mae'n tynnu sylw hyn oll. Ond yn y bon, trwy'r holl ddadleuon eraill, y llunyn sy'n dod yn eglur trwy'r cyfa wedyn yw'r ffaith bod y ddau yn dadlau am natur disg. Edmwnd Prys yn edliw disg
Wiliam Cynwal iddo, yn dweud, dwi'n arallirio, dych chi'r feirdd yn hen ffasiwn, mae eisiau disg newydd, fel sydd gen i wedi cael fy addysg yng Nghaergrawnt. Ond mae Wiliam Cynwal, aml, dyn ni'n teimlo bod o'n a mae'n amddiffynol, mae'n trio dirwyn y peth i ben, mae'n trio, dyna ddigon wan, tal wan, a mae'n Prys yn mynd amdani fel Ciag Asgwrn, mynd amdani fel, a Wiliam Cynwal yn hen fardd, mae'n eisiau llonydd rhag y dyn brwd yma, sy'n brolio hyn. Ond felly prif amddiffyniad Wiliam Cynwal yw'r ffaith nad yw Edmwnd Prys yn fardd go iawn, dydy o ddim wedi cael ei drwyddedu fel mae beirdd proffesiynol go iawn yn cael ei trwyddedu. Dydy o ddim wedi cael addysg fel Wiliam Cynwal, dydy o ddim wedi cael trwydded mewn ysteddfod neu neithiwr de. Felly mae'n deud pethau fel, does gen ti ddim hawl i fod mewn Ymryson y fi, achos dwi ti ddim yn fardd go iawn. Cofio nathon ni drafod yn gyfres gynta, bod Ymryson allan ffordd o ddangos, bod nhw'n lladd ar ei gilydd, ffordd o ddweud, wel, dyn ni'n perthyn i'r frawdolaeth farddol yma, dyn ni'n gallu gwneud hyn, achos dyn ni'n feirdd, a dyna be mae beirdd yn neud, de. Mae safbwynt Edmwnd Prys yn mangos i fi'n gyfan gwbl afresymol. Achos, be mae'n dweud ydy, mond pobl sydd wedi bod i Rhydychen a Caergrawnt sydd wir yn gallu cael ei ystyried yn dysgiedig, sydd yn bosibiliad... Mae'n bobl heddiw sy'n siarad fel achos. Wel, dwi'n gwybod damio nhw, ond da ni'n cymryd dim sylw na dan. Ond mae'n jyst yn llythrenol amhosibl i bawb y geithio dyrned o bobl yng Nghymru. Dyrned bach iawn. A wedyn mae o leia, sori, dwi'n cymryd parts Wiliam Cynwal o'n. Da iawn! O leia, ti'n modd, dydy be mae o'n gynnig ddim yn gyfan gwbl amhosibl i rhan fwyau i gydyn. Yn amlwg di merched ddim yn cael bod yn rhan o hyn. Mae'n fryd i fynd i brifysgol y cyfnod. Mae safbwynt Prys yn yma, sy'n gyfan gwbl afresymegol. Gan dy fod yn cymryd ochr Wiliam Cynwal, mae'r dyfyniadau nesaf gan Wiliam Cynwal, dyma'r pethau mae'n dweud wrth Edmwnd Prys, ei brif ddadl i ddeud, dwi ti ddim yn fardd, paid yn neud hyn, sgyn ti'n haws. Dyfyniad un cwpled gynta. Pregethwrwyd, pleidiwr plwyf, parod ddadl, prydydd ydwyf. Reit, felly dyna fo. Ti'n bregethwr, ti'n arch fi a cymerionydd, a dwi'n fardd. Pregeth yr wyd, prydydd y dwyf. Felly, mae gen ti dy le yn y byd, sef pregethu'n yr eglwys, ond dwi'n brydydd. Felly, paid yn neud hyn, mae gen i hawl i neud hyn, does gen ti ddim. Yn union. A dyfyniad nesa, ddau gwbl tro yma. Graddio yw'r gwraiddwych, brau goeth air, dy bregaeth wych. Ni raddwyd, gwelwyd nid gwaith, rhaid oedd dy brydyddiaeth. Felly na ni adael y sangiadau, mewn cywydd, y sangiad yw rhywbeth sy'n dod, sy'n sangu ar draws y frawddeg i lenwi llinell ac yn y blaen. A weithio chwynegu pethau, neu rhwng gain. Ond na ni adael y sangiadau allan a mynd ar ôl... Graddio dy bregaeth wych, ni raddwyd dy brydyddiaeth. Yn union. Felly, mae dy bregaeth wych wedi graddio. Ti wedi cael gradd yng Nghaergrawnt. A gyda llaw, mae'n sôn o ffaith bod wedi cael MA, gradd meistr yng Nghaergrawnt. Mae'n deud o chwarae ges ti radd meistr yng Nghaergrawnt. A mae dy bregaeth wedi graddio, ond ni raddwyd dy brydyddiaeth. Mi oedd Wiliam Cynwal unta wedi graddio yn y Steddfod Caerwys yn 1567, ail Steddfod Caerwys. Gafon ni benod gyfa, Pennod arbennig yn Steddfod Genedlaethol llynedd yn mod ian, yn trafod o Steddfodau yn y cyfnod. Moment byth gofiadwy i'r Steddfod. Yn y baba llen. Yn y glaw. Yn y glaw. Ac felly, mi oedd Wiliam Cynwal wedi graddio fel bardd go iawn mewn y Steddfod go iawn. Ond mae'n deud wrth y dyneiddiwr a'r eglwyswr Edmwnd Prys, ni raddwyd dy brydyddiaeth. Iawn, ti di graddio fel pregethwr, ond ti ddim di graddio fel bardd. Felly dyna i brif amddiffyniad. Dwi ti ddim yn fardd go iawn. Does gen ti'n hawl i wneud hyn mewn ffordd. Oce. Mae hwnna'n, A wedyn, dyma fy hoff ddarn be. Yr un math o beth sydd gan Wiliam Cynwal yn y dyfyniad hir yma, ond mae'n defnyddio rhyw drosiad ystynedig. Nid rhyw stori ddychmygol i egluro sy'n mae'n gweld ffwlineb yn ddygiad Edmwnd Prys efo yma, lly. Be dawn pawb a adwaenau yn barod byth, bwryd bai, i bwlpit tyb ail poed ten, i bregethu brigothen, fo chwarddau rai ar a wn,
am ymhen am ymhiniwn. A ni stopio fyna. Eto, achub i fyny. Dwi wedi tan linellu y prif frawddeg. Felly na ni anwybyddu y sangiadau a mynd ar ôl y brif frawddeg eto. Pe dawn i bwlpit i brygethu brigothen, fe chwarddau rhai ar ymhen am ymhiniwn. Ie, felly pe bawn i yn mynd i bwlpit yn yr eglwys i brygethu brigothen, brygethu rwtch, siarad nonsens. Brigothen yna. Brygethu nonsens, da. Fo chwarddau, bysa rhai yn chwerthin am fy mhen. Achos dwi'n mynd bregethwr, dwi ddim wedi hyfforddi fel offeriad. Felly, pe bawn i'n mynd i bregethu mewn eglwys, fysa pobl yn chwerthin am hynny. A wedyn, y cwpled ola sy'n gyda fe. Bydd rhai a chwardd breisg fardd braf. Brai, sori. Brai, oce. So dwi'n ymaflyd hefo teipio Jerry. Yr orgraff reiddiol di hynna. Dwi'n gwybod, sy'n rhaid i goes. Syllafu Edmwnd Prys di hynna. Dwi'n damio nhw. Ti'n beio Griffith Aled Williams am hynny? Na, dwi'n beio Edmwnd Prys. Edmwnd Prys. Bydd rhai a chwardd breisgfardd brau. Bain. Be di hwnna? Doedd. Bain doedd. Doedd. Am dy ben ditha. Bydd rhai a chwardd am dy ben ditha. Ie, felly pe bawn i fynd i bregethu brygawthen, pregethu nonsens mewn eglwys, mi fysa pobl yn chwerthin am mhen. Bydd rhai yn chwerthin am dy ben ditha, am beth ti'n neud, am trio ymddwyn fel bar. Dwi ddim yn trio ymddwyn fel pregethwr yr eglwys, a mi wyt ti yn y talwrn barddol ma yn trio ymddwyn o bar. Felly mae pobl wedi chwerthin am dy ben di, dyna dyna'r ymddyffyniad. Stay in your lane, pal. Stay in your lane, pal. Dyna'r union beth dweud, oedd Edmwnd Prys. Yn iaith, iaith farddol. Yr un ar gyfer bobtheg. Gymraeg. Holl. Felly, dyna'r brif ffordd mae Wiliam Cynwal yn geisio amddiffyn hyn. Dwi ti ddim yn far, ti ddim wedi grafu mewn steddfod, does gen ti'm hawl i wneud hyn. Caid y geg, gadlon ydi mi. Ar y llaw arall, dwi di. Dwi'n far, gadlon ydi mi. Ond wedyn o ran prif ddadl, neu y ffordd mae prif ymosodiad, yr arf mae Edmwnd Prys yn ddefnyddio i golbio Wiliam Cynwal yw disg iddo fo, disg y prifysgolion. Felly cwbl o ddyfyniadau ar un nesaf yn gyntaf. Edmwnd Prys wrth Wiliam Cynwal wan. Dwi eisiau acen gwahanol. Ni chefais, hwyliais bob hwyl, y ddysg y bym ei ddisgwyl. Ac yn mae'n twrog di yna? Ac yn cael grawnt. Ac yn cael grawnt. Ac yn cael grawnt. Ni chefais, hwyliais bob hwyl, y ddysg y bym ei ddisgwyl. Ni chefais y ddysg y bym ei ddisgwyl. A'r sangiau'r hwyliais bob hwyl, eisiau chwilio bob man. A dyna fo, ni chefais y ddysg allweddau'r dyneiddwyr y dadeni disg. Disg. Ni chefais y ddysg y bym ei ddisgwyl. Yn dy waith di, mae'n dweud. Mae'n cyfeirio at waith. Mae'n sôn am waith Wiliam Cynwal. Oce, ti di fy siomi. Yn fwy na dim Wiliam Cynwal, dwi'n siomedig. Does dim disg. Disg bym yn ei ddisgwyl yn dy waith. Hollol. Felly mae'n sôn am ei waith o. Pan dwi'n dysgu llenyddiaeth y cyfnod ym Mangor, dydydd myfyrwyl, dydydd myfyrwyl, dych chi'n eisiau fi sgwennu hynna ar ddiwedd treithel. Ni chefais y ddisg y bym yn ei ddisgwyl yn y treithel hwn. A wedyn, yn y dyfyniad nesaf, mae'n deud be mae eisiau i fardd fel Wiliam Cynwal wneud. I gael achos glos glwyswaith, i ganu disg yn dy iaith. Yndi. So fel William Salisbury radda, mae eisiau disg yn eich iaith. Mae eisiau chi, y feirdd Cymru, i ganu disg. A dyma, da ni'n mynd â ni nôl at y benod dwythan der, syniad. Sean Dafydd Rhys. Job chi ydy... Canu disg. Canu disg. Defnyddio'ch sgiliau chi i hyrwyddo y ddisg. Disg gyda deni disg. Holl. Diddorol. A wedyn, unwaith eto, mae'n dweud i fod o wedi darllen gwaith Wiliam Cynwal a wedi siomi dyfyniad nesaf yma. Di ni wnau a dwaen yn od, dwys gan eisiau disg yn od. Unod ti. Mae'n ddrwg yn ni, na darllen hwnna. Di ni wnau a dwaen yn od, dwys gan eisiau
dysg ynod. Ie, so mae eisiau disg yna ti. Reit. Mae'n ddiffyg disg yna ti. Dyna- Peth cas i ddeud, Mae o'n eitha. Cas, mae eisiau disg, ie. Yndi. A Yr wedyn... hen gradur Wiliam Cynwal yn eistedd am sbytifan. efo i'w bot o fedd. Ac yn archddiog hwn yn dan deud y pethau diawledig. Hollol. A mae'n un dyfyniad arall. Ti di blido, ti eisiau mynd allan? Na, Geri drio. Gai drio. O, dyma... Gai drio, so dydy Jerry ddim yn hyderus yn nysg ei gyd gyflwynydd. Ond dyma fo, y tro hwn, mae Edmwnd Prys yn cyfeirio at Wiliam Salisbury, dyneiddio'r enwoc'r cyfnod mewn ffordd yng Nghymru i'w raddau. Oce, so mae'n sôn am Wiliam Salisbury. Am William. Ie, Wiliam Salisbury hynna. A gan molir. Ie. Salbri gynt ar ddwys lwybr gwir. Ni thebygwn hwn, hoewner, a chowyr glod i chwir gler. Ac ni henwn hwn henydd, o ran dysg yr un dydd, eithir i ni a thrawon art, lliaws iaith oll, a saith art. Saith art. Saith gelfyddyd, saith art. O, saith art. So sôn am ddysg y prifysgolion, y saith gelfyddyd, da. Y cwrs gradd yna, saith art, da. Saith art. Felly, mae'n sôn am Wiliam Salisbury, am Wiliam Salisbury gynt, da. A gan molwr, da. Ni thebygwn hwn i chwir gler. Mae'n dyddio'r gair cler, gwybed bach sy'n mynd ar eich nerfau, ffor sarhaus o drafod y beirdd o rhywbeth sy'n poeni cymdeithas fel y pryfed bach. Dwi'n meddwl bod hwn yn debyg i chi. Mae gan Wiliam Salisbury ddysg rhyfeddol o dda wedi addysgu'n Rhydychen a dychu'r gler yn wahanol iawn. Dwi'n mynd cymeru chi efo. A mae o efo'r saith art. Ie, o ran dysg. Ac i ni, athrawon art, fi, Edmwnd Prys, wedi cael ein addysg yng Nghagrawnt, a Wiliam Salisbury cael ei addysg yn Dychen, ni yw'r athrawon art, a dych chi'n mynd debyg i ni, o ran iaith, lliaws iaith, yr holl ieithoedd yn astudio, a'r saith art. Da ni'n recordio hwn, dwi'n mynd i dorri drwy'r wal rhwng ffynir. Da ni'n recordio hwn cyn yr etholiad cyffredinol. A mae'r holl draddodiad yma ar lefel Llundain o gael bobl sydd wedi gwneud PPE yn Rhydychen i redeg y wladwriaeth. Ti'n clywed o? Gan gweld i hynny'n yn well na phawb arall. Edmwnd Prys eisiau meddiannu'r traddodiad barddol Cymraeg yn un modd. Dim ond ni sydd wedi cael y fraint o fynd i Rhydychen a Caergrawnt sy'n gwybod. Wel, ie, hollol. Y saith art. Hollol. Ac ti'n bod, eto, mae Wiliam Cynwal eto, mae'n trio fod yn gwrtais i fod o'n galw yn dew weithiau. Ac yn y blaen, mae'n ffordd, o, ti'n fawr, ti'n mawr y ddi, llond y sach o ddisg. Ond mae'n dweud, ar un pwynt, mae Wiliam Cynwal dweud, oce, mae'n dweud, derm hynod, i mi henwi, dair wyth disg, dy radd di, ni henwais, fy ngradd fy hun. Nes i enwi dy radd, Edmwnd Prys, nes i ddeud bod ti wedi cael gradd meistr yng Nghyrgrawnt, a dwi'n mynd i sôn am gradd fy hun, a wedyn mae'n dweud, wel, dwi wedi graddu mewn Cerdafod. O'r diwedd mae'n teimlo'n bod yn gorau deud hynna, Lwch, gyda'i radd go iawn mewn Cerdafod, o Steddfod, ti'n fod? Felly, mae'n ddiddorol. Mae bron yn, ti'n gweld hyn yn Herma Ymryson lle mae Edmwnd Prys yn ei lordio hi, yn dweud, reit, dwi'n gwybod hyn y llall. A does am neb sydd ddim wedi cael yr un addysg a fi'n werth dim. A felly mae o'n dweud, wel, ti'n modd... Mae gen i addysg arbennig hefyd. A dio ddim yn addysg brifysgol, achos do'na ddim prifysgol yng Nghymru, do'na ddim... Ond mae o'n trio dweud, drycha mae gen i rhyw fath, dwi'n gyfwerth a chdi. Ydy, a mae'n arbennig yn ei ffordd ei hun. Ia, a mae yna feisydd stay on your lane, lle mae yna feisydd lle dwi'n heiddi bach o barch gen ti'r... Y dyn mawr tew, annymunol. Ac ar ran hynna wedyn... A ti'n hogla. A na un pwynt, ond mae un pwynt, mae Wiliam Cynwal yn synio'n awgrymu bod Edmwnd Prys yn dew, a mae Edmwnd Prys yn sôn bod Wiliam Cynwal hen, a weithiau mae'n dweud, wel, dy fod yn hen mae dy brydyddiaeth, mae dy farddoniaeth yn ifanc, Fydd y cas fel, yn y gas, ti'n sgwennu fod ti'n ifanc, a bod ti'n hen, a rhywbeth o fel. So mae'n ôl ac ymlaen, personol iawn, fel ti'n cael yn yr ymrysona ar hyd y canrifod. Ond wedyn mae Wiliam Cynwal yn hynna, mae'n chwarae'r ffaith nad oedd gan Edmwnd Prys radd o Steddfod fel bardd, mae'n dweud, y gŵr heb radd na ddau dwyll gynganeddion, a mae'n dweud, mae ceisio cynganeddu heb radd farddol go iawn fel peintio'r dall, fel dyn dall yn ceisio peintio, rhywbeth fel. So mae'n ôl ac ymlaen o'r holl bethau, Felly,
I gloi. Pwy oedd yn iawn? Ti'n gwybod y man i? Ti'n gwybod, ie. Ti di ochri'n gry ac Cynwal. Dwi wedi cymryd yn erbyn Edmwnd Prys. Ie, holl. Bydd yn Sion mawr i'w ddilynwyr o, dwi'n siŵr. Wel, dwi'n gwybod, ie, holl. Dyn pwysig iawn iawn i wedi eto o ran cyfieithu'r salma i'r Gymraeg. Mae gennym fo cerddi rhydd gwych iawn. Diolch yn tro cyntaf i gefnogi'r ochr anghywir. Dwi ddim yn deud bod yn anghywir o gwbl, gwrthwydem. Dwi ddim. Ond eto, mae... Do, wrth gwrs, mae'n ffwrdd, dydy angen y ddau tydan, y ddwy agwedd i'w radda, cynnal traddodiad o ran llynyddiaeth Gymraeg, ond hefyd croesawu syniadau newydd, ynddo? Mae eisiau cyfuniad o'r heina newydd i fod yn fyw. Ond mae hwnna'n rhy hawdd, Jerry. Achos y gwir ydy, Edmwnd Prys nath ennill, ynddo? Yn y diwedd. Dyna'r gwir amdani. Mi oedd y byd yr oedd Wiliam Cynwal yn i'w gynrychioli ac yn ceisio eirioli ar ei rhan. Yn dirwyn i ben yn doedd. Am resymau da ni wedi trafod yn y benod flaenorol. Oedd y seiliau materol y byd yna yn diflannu. Oedd y barddoniaeth fel proffesiwn yn darfod amdani'n doedd. Dyna'r gwir am hynny. Ac oedd yn rhaid addasu. Os oedd y traddodiad yn mynd i fyw, oedd o'n mynd i orfod addasu, swn i'n deud. Ac oedd mae'n Prys wrth gwrs yng nghanol sylfaeni grym y ladwriaeth, eglwys Loegr yn perthyn yr ladwriaeth. Ac oedd yna sail materol newydd yn datblygu fyna. A doedd yr hen drefn ddim yn gynaladwy. Mae angen pethau newydd, mae dim yn gasgliad teg iawn. Bydd rhaid disgwyl i gael rhyw bethau newydd, grymoedd newydd yn codi yn y tir. Math newydd o ddywylliant llenyddol. Ond dwi dal yn licio Wiliam Cynwal. Da iawn. Dwi'n falch iawn. Hollol. Reit, Jerry, diolch yn fawr iawn i chdi. Oedd hwnna'n yn andros o ddiddorol. Diolch am gyflwyno ni i ddau mor sobor o ddifyr. So diolch i ti, diolch i Richard Martin, sydd wrthi yn cadw trefn ni. Diolch fwy arbennig i chi sy'n gwrando, neu i chdi sy'n gwrando, achos os ti ddim yn gwrando, da ni'n mynd i wneud hyn. A sôn am hynny, da ni wastad yn gwerthfawrogi os ydych chi'n rhannu'r newyddion am fodolaeth y pod efo unrhyw un all fod efo diddordeb, achos fel dwi ddim yn blino o dweud, does gennym ni ddim peiriant hysbysebu mawr, felly da ni'n dibynnu arna chi i rannu'r newyddion am fodolaeth y pod efo bobl. Gallwch chi ddeud wrth bobl bod ni ar gael drwy'r holl ffrydiau podlediadau, da ni ar gael ar YouTube, lle mae modd yn gwylio ni hefyd. Da ni ar gael yn gynta. Ar am. Da ni hefyd, jyst i atgoffa chi, mae Jerry yn gwneud ysgrif Saesneg loyw ynglyn â bob pennod, hebdda fi'n rwdlan ar gyfer nation.cymru. Mae hwnna wir yn werth i ddarllen. A mae hwnna, wrth gwrs, yn rag baratod? Mae'n paratoi i sgwennu cyfrol yn Gymraeg, achos os dwi'n mynd i ddweud hyn bob tro efo ym mhob pennod... Ti fel Edmwnd Prys yn mynd ar ôl Wiliam Cynwal Drian, dim yn gadael llon i fi. Dwi'n fel ci efo asgwrn. Beth bynnag, diolch yn fawr iawn i chi, a byddwn ni nôl yn fuan efo rhywbeth anhygol o ddiddorol, dwi'n siŵr. Hwyl am y tro. Hwyl wan.